Azul, azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, i d-ttuɣaleɣ yal ass ɣer-wen, yani s lferḥ, ur neskiddibeɣ ara, s lferḥ i ttḥiriɣ, ttḥiriɣ ad d-uɣaleɣ, ad wen-d-fkeɣ tamusni-inu, ma yella ttɛeṭṭileɣ kan, surfet-iyi. Voilà, ass-agi-nni bɣiɣ ad xedmeɣ kan le gratin n lbaṭaṭa, s lpuli, atan xedmeɣ-as azitun-agi-nni, yetteffeɣ-d ama yack-it, ahat akka la tettwalim, ɛemreɣ-d ciṭṭuḥ. Voilà, ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tebɛet-iyi-d ad nexdmet ensemble la recette-agi, aseṭṭar ajebbar fell-awen. Et voilà, i la sauce-nni ihi, acu i ḥwaǧeɣ? Dagi-nni sɛiɣ le blanc de poulet. Bon, xedmeɣ-as s uzemmur. Tibṣelt kan, tibṣelt kan tamecṭuḥt, yeɣlay lebṣel, 10 000 kilu. Dagi-nni rniɣ-as, surfet-iyi. Dagi sɛiɣ ticcert, lemleḥ ur s-nettḥawal ara, akken twalam lbaṭaṭa-nni tesɛa, ad tesɛu lemleḥ, ṣafi ad tagadeḍ la sauce-agi, nekk ad s-nzid ciṭuḥ kan akka ad tmerreɣ. Dagi-nni rniɣ-as ciṭ n gingembre, ciṭ n lcurry, ciṭ n lcurcuma, ciṭiṭuḥ kan akka ifelfel aberkan, akked lemleḥ. Dagi-nni ticcert-agi ur tt-xeddmeɣ ara irkelli, ad tt-id-bḍuɣ akka ur ken-ɛniɣ s beṭṭu. Ciṭuḥ ad s-t-id-rreɣ ɣer dagi-nni, ciṭuḥ ad ḥwiǧeɣ après. Ihi, tebɛet-iyi-d. Voilà, dagi-nni xedmeɣ ciṭ n la margarine akked ciṭuḥ n zzit. Voilà, ad rreɣ lebṣel-nni ad yeqlu akken iwata lḥal qbel ciṭuḥ. Voilà, rriɣ lebṣel-nni ad yexdem ciṭuḥ. Ad s-xedmeɣ tidmert-agi-nni. Voilà. Et voilà, dagi-nni nniɣ-awen ad s-xedmeɣ les épices-agi-nni. Ticcert-agi ad s-xedmeɣ kan nnefs. Ur s-xedmeɣ ara yakk. Voilà, dagi mi d-iqla mliḥ, ad s-rnuɣ ad s-xedmeɣ azemmur-nni. Nekkini azemmur, nɛawen mi ara t-id-aɣeɣ, ttaǧǧaɣ-t yettnusu toute la nuit daxel n waman. Voilà, après ṣṣbeḥ-nni ad s-beddleɣ aman, ad t-ǧǧeɣ diɣ akken ciṭuḥ, l'essentiel ur t-ttɛeṭṭilet ara akken deg waman, yiwwas neɣ yumayen. Imir xeddmeɣ-t, ttarraɣ-t s acongélateur, yettɣimi-yi, mi ḥwaǧeɣ kan akka ad t-id-ddmeɣ. Voilà, ttaɣeɣ-d wagi igezmen, ttaɣeɣ-d diɣ win uɛeqqa. Voilà, d ayagi-nni. Et voilà, ad s-xedmeɣ aman. Voilà, ad s-rnuɣ aman. Bon, yani tura wigi ad ten-yessew. Kan akkagi, amek ara yeww, ad s-xedmeɣ aɣummu, ad t-ǧǧeɣ ad yeww s leɛqel-is. Voilà. Et voilà, yewwa le poulet-nni, kkseɣ-t-id, walit amek i s-xedmeɣ yerkulli. Yani nnefs wwin-t warraw-iw, ur wen-skiddibeɣ ara. Voilà, dagi sɛiɣ le fromage, dagi sɛiɣ lmeɛdnus, dagi d ticcert-nni kkseɣ zgelli. Sɛiɣ tlata tmellalin. Bon, acu ara xedmeɣ tura dagi-nni? Ad xedmeɣ timellalin-agi-nni, ad tent-id-rwiɣ weḥd-sent, je préfère bac kan ad xelḍent mliḥ. Bon, yani xas yeɣli wagi-nni, uradent. Voilà, dagi ad s-terreɣ ciṭiṭuḥ kan akka n lemleḥ, parce que akken teẓram kulci yesɛa lemleḥ. Je préfère ad tent-rwiɣ akkagi mliḥ. Et voilà, attan la sauce-nni amek i d-tewwa. Tewwa-d am yack-itt. Taẓidant. Voilà, ad s-ḍeqqreɣ ɣer dagi timellalin-nni. Ur yeḥma ara mliḥ, parce que kkseɣ-t-id déjà. Ad s-id-rnuɣ lmeɛdnus-nni akked ticcert-nni. Hata. Voilà. Rwiɣ akk akka. Ad s-rnuɣ le fromage-nni ar daxel-agi. Akka ad ten-rwiɣ akk ɣef tikkelt. Voilà, dagi ddmet-d aplaṭu tesɛam. Ad zwareɣ le poulet-agi d akessar. Voilà, sxedmeɣ akk akka. Voilà, rniɣ qluɣ lbaṭaṭa. Voilà, mačči d annect-agi ara d-rnuɣ, juste rriɣ-tt daxel-agi-nni, ad tudum. Walit a lmumnin n Ṛebbi, amek ara ttakren warraw-iw, wali, nniɣ-as wallah ki qqar-k signali. Et voilà, mceččaweɣ akked warraw-iw, win ara wen-yinin rniɣ-d lbaṭaṭa, ččan-iyi-t irkelli, Ṛebbi ḥerz-iten. Voilà, tura dagini acu ara xedmeɣ, ad ṭṭfeɣ wagini, ad t-smareɣ akk sufella. Voilà, voilà. Ẓran yetteffeɣ-d d ttawḥid, d ttawḥid. Nekk ḥemmleɣ le poulet après, ccɣel. Tura wagi dqiqa kan akkagi ad yeswa akk aman-agini, la sauce-agini. Après, ttaǧǧaɣ-t ar lqaɛ. Ḥemmleɣ mi ara d-yerɣ akken ciṭ le poulet-nni, teẓram, yiwen n le goût. Ula yiwen ini ara fell-as. Wallah lɛaḍim, yani cahidkum fi lǧenna, ncallah. Voilà. Voilà, ccɣel afermaj-nni yegra-d akk d asawen, ur s-xeddmeɣ ara afermaj sufella, non, non. Voilà. Ihi, ad t-xedmeɣ, ad t-rreɣ ur lfur. Voilà, akka tettwalim. Ad t-rreɣ, ad ceɛleɣ i lfur. Ccɣel ad wwent tmellalin-nni, ad tsew la sauce-agi-nni. Ad d-nuɣal. Et voilà, atan ihi yewwa-d ṣṣeḥḥa u lehna. Ad seyyiɣ kan ad wen-t-id-xedmeɣ, ad d-gezmeɣ, ad xedmeɣ ciṭuḥ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Voilà, ad seyyiɣ kan ad d-gezmeɣ akka di rrif. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d am aya ckit. Amek i s-qqaren warraw, tellement ma asen-d-ttɛemmireɣ ukessar d le poulet. Qqaren-d ma d lbaṭaṭa-nni sɛan surprise ukessar. Tusma, ad setten, ad afen apuli-nni ukessar. Voilà amek i d-yeffeɣ. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Même le goût-ines, yettak-as, imi ara ixelleḍ akk akkenni, atan ulac acu yesɛa ara, Allah ibarek. Ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. Ad wen-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen, aseṭṭar ajebbar fell-awen.